Okay, ndongeye kubaramutsa. Abenshi mwagumye mumbaza ati mbwira neza beri ikora gute, bivuga utekanye utwigishe beri, tumenye ivyayo natwe tuyinjiremwo. Ndababwira rero yuko beri nirwo rudandazwa rwa mbere twovuga rw'abavunjayi b'amadorari rumeze neza kandi niryo nta muntu n'umwe yogaya. Uti rero bigenda gute? Beri utanguranye, beri iratandukanye n'andi mashirahamwe yose twari dusanzwe tuzi. Utanguranye nukuvuga utanguranye amadorari 50, ugatangurana $50 muga muri 51, nukuvuga mu kwezi kumwe uba wakwije za dorari zawe 50. Ico ukora ucurotira $50, wamara kurutira $50 ukaca uguma ukoresha inyungu yawe. Uti urotira $50 kubera iki? Urotira $50 mu gihe wiyumvire yuko ushobora guhomba. Wiyumvire ko ushobora guhomba, ushaka kuvuga ati shirahamwe ashaka kuryugara umwanya n'umwanya, inoti zanje zikazimirirayo kumwe vyamye bigenda mu yandi mashirahamwe. Nuko urotira zo $50 zawe hanyuma ukaca ukoresha izisigaye. Nukuvuga utanguje muri beri, utanguje $50, $51, nukuvuga ukwezi kuza guhera uri mu madorari 100, prix de $100, kandi ubwo watanguje 50 gusa. Beri nukuvuga utanguje ugatanguza amadorari 100, ukwezi kuza guhera uri mu madorari 200, kuko ku munsi urunguka hagati y'idorari 2 canke idorari 3 canke 5 zero y'umutahe. Uko utanguza umutahe muto nuko wunguka n'inyungu iba y'umutahe mukeya. Nukuvuga rero utanguje umutahe mwinshi n'inyungu aba ari umutahe mwinshi nyene. Nukuvuga rero ati bigenda gute? Utanguje umutahe w'amadorari 51, ku munsi urunguka dorari 1, 2, 3, weekend wunguka menshi. Uti none wunguka gute? Uravunjisha. Muri beri uraja kw'isoko ukagura, hanyuma wamara kugura ukavunjisha, wamara kuvunjisha hanyuma ukadandaza. Uti rero ico no guhamagarira uwo kwinjira muri beri. Ico beri rero itandukaniye n'ayandi mashirahamwe, ushize yizo dorari zawe uyu munsi ku mugoroba ukayakenera canke ubwo nyene ukaca uyakenera, ucurotira kandi umaze kurutira nta ngorane n'imwe, mugabo baragukata 6% y'amafaranga washizeyo. Naho urotira hageze kurotira n'ubundi bagutwara za 6% n'ubundi. Guhanura rero ko kwinjira muri beri utangura kudandaza hamwe n'abandi ukaronka iyo nyungu. Ukeneye vyinshi urashobora kutwandikira ku nimero yacu 68 612 388 tukagufasha. Beri mwishirahamwe rimeze neza cane. Ukeneye insiguro nyinshi duce inbox niyo WhatsApp yacu, hanyuma tugufashe. Murakoze.